Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Compliance, dati na fa monitori e lon na grontapu. Fu tyari a sabi disi kon fu namku na ini wi libi makandra, Masra Winston Wilson di na partner fu a Taptu grupu e tan meki muiti fu du a pistori disi. Masra Wilson taki fu namku den wan di e wroko nanga moni leki banyi nanga den wan dati mu abi a sabi dati. Bun fruku kba da a orga fu a man disi ben de na sani kba. Sranan kisi fo tenti sani fu du fu Caribbean Financial Task Force. Bakadati den kisi wan raportu taki a e go bun. Ma dati wani taki wroko de fu du ete. So Masra Roy Bachnath Pandey e taki, en na tiriman fu a orga, a wroko anu di den e kari Project Implementation Unit fu a Money Laundering Programa. Fu a yari 2022 go miti a yari 2025, dan Sranan mus seti ala sani di mus seti. San no seti ete sa abra go fu 2023 go miti 2025. Na ini wan Granlanti kon makandra, kon makandra nanga Granlanti edeman nanga tapu 6 december di psa de, dan a delegasia di de kmopo fu Tata Noyaso na ini Sranan pristeri a makandra proyekti gi Granlanti. Disi na wan proyekti di mus sorgu tak' libisma kan kisi strafu a tapu wan fasi di fiti libisma. So den wani meki wroko strafu leki fa den e kari en, wroko gi yu strafu, dati na wan fasi fu koti en, kan de owktu boiti go sidon baka a isri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.